Nanyenda sente z'okureeba Kate Mukiza toma ngu aine ekivuro. Ekivuro ekivuro kyanka kya Kate Mukiza. Kate Mukiza ogwo orikugamba nogira ngu tindika omumanya. Katakangambiye. Kate Mukiza reka muteerere esimu. Ku ndashangye takiine noija kureeba eki ndakukore. Reka nje muteerere esimu eshaaha ezi. Reka nje muteere. Iwe ku oraabe noogira ngu tindi mbwenu reka nje mbashabe naaza kukuteera ebyo. Beitu hati hati hurira egi nayo eki erikungambira. Neegamba ngu your account balance manya ngu bank balance wajwara bajwa hati obwo noomanyisa ngu naajwara balance, balance shi orikurora we niiwe reka tuteere ahari egi eyaawe. Gira oti nkuteereho enamba. Aha, tandika. Handiika, 15, 32, 16, 07. Beitu oriyo nohandiika? Ka ndiyo nimpandiika rahuka. 35. Bisi iwe ka wakicuruka. Hasinyuka ningira ngu enamba zoona oku orikugiteekaho nikwo okwe kasita niziba ziri ezeye. Kandi ningira ngu oku orikuziteekaho nikigomba ngu zikuratane gye. Tomuteera. Bishi ka ogabirwe ogiine hanu. Halo? Ni mashweko. Ogwo mwana ariyo nacwa ebintu naguza ebintu nagwitsa akagwe nagwitsa akagwe aha ngu ariyo namboiha ngu oine ngu oine concert ngu oine obuhano. Eeh kasi ka nokimanya. Ogye ati shi abaana nizingahi kandi abakuru? Okutahamu n'omutwaro gumwe kandi abaana n'enkumi itaano. Reero eshaaha ebindi ago ameeza agu bashutamire ago ga. VIP n'emitwaro etaano, family table emitwaro 50 kandi golden table ni miriyoni emwe. Mbwenu hati aho ronda ahu oraareebe ngu noobaasa. Nabusiya manya ngyende ndekuba eri omu Agip Motel. Ai bambi ai bambi mbwenu reka reka turebe reka reka nterereho omwana Tera orabusiya manya. Reka nterereho Haza niinyenda omwana. sente rahuka nyo. Yarutemba na reeba ogwo mweshongozi waitu aine aha nanka aine aha ki akaivuro nitutaahamu ngu n'omu Agip mbwenu kandi yangira ngu abantu boona kubaratandikye nibaija ngu nibaija ngu n'abakazi boona nibaija kuguma nibataahamu nibataahamu nibataahamu. Enyabura we nsindikire mpiiha nsindikire mpiiha naanye ntaahemu ntware n'abaana aba bakanshaara. Esimu reeba naateera aha yahikya ekicubu. Reka nkugambe manya hati nooreeba nooreeba ente egi eyaabandize na n'egi eyaakuratsireho. Hati mbwenu omwana wangye waamutwara aha simu iwe hanu we mbwenu baana mwe. Eshi Mukama okukwamutsya okabura kusiima n'okumurya zaamanya. Omweshongozi rurangaanwa kandi omukundwa w'abantu Kate Mukiza yaakureetera concert Rugogoma Kate Mukiza Live in Concert omu sitayiro y'okusiima Mukama ahari ebyo ebi aturabizemu nka lockdown n'ebindi bingi. Rugayo Mwoteburro ebiro 24 by'okwezi okwa mushanju 2022 Al Ajib Motel. Emiryango neeguraho shaaha munaana z'eihangwe mpaka nyekiro. Naaza kuba ashagatiirwe abashongozi ba Burengyerwa-izooba Best Emily, Torikwija kufa nooza. Lilian Nabaasa, Joyce Mugasha, Happy Alex, Peterson MA, Mary Asiimwe n'abandi baingi. Oba otaireho n'abakozi ba Revival Radio na tiimu Kwakuburiiwe.